semuanya, selamat sore, selamat datang di YouTube channel Keluarga Batak di Jerman. Hari ini kita akan belajar bahasa Jerman dengan tema modal verben, tapi pada tenses yang present. So, modal verben in presence. Presence itu apa? Kejadian yang sedang terjadi saat ini. So, lalu modal verben sendiri itu apa? Modal verben itu kata kerja bantuan yang dimana di belakangnya, di belakang kalimat itu terdapat infinitif atau kata kerja. Jadi akan ada dua kata kerja di posisi kedua dan di posisi terakhir. Nah, yang di posisi kedua ini diisi oleh modal verben dan posisi terakhir diisi oleh infinitif. Kita masuk dulu ke bentuk kalimat ya, bagaimana cara membentuk kalimatnya. Kalau untuk kalimat pernyataan, strukturnya ya, kalimat pernyataan. Ini dasarnya, rumusnya adalah misalnya ada subjek atau keterangan waktu atau keterangan tempat, lalu plus modal verben atau modal verb, ini bentuk singularnya, lalu mungkin di sini bisa diisi dengan subjek jika di depan ada keterangan waktu atau keterangan tempat, atau di posisi ketiga bisa ada objek atau keterangan waktu, keterangan tempat, dan sebagainya, dan terakhir diisi oleh infinitif. Titik. Lalu kalau untuk kalimat pertanyaan dengan V ya, V-Fragen. Strukturnya, posisi pertama itu diisi oleh V-Frage plus modal verb plus subjeknya plus objek, keterangan waktu, dan sebagainya plus infinitif. Lalu jangan lupa diakhiri oleh tanda tanya. Karena ini adalah kalimat pertanyaan langsung ya. Oke. Lalu ada juga jenis kalimat pertanyaan langsung dengan ya, nein, frage. Nah, ini diisi oleh langsung modal verbnya plus subjek plus titik plus infinitif. Lalu jangan lupa tanda tanya. Oke. Lalu jika ada konektor atau kata penghubung, misalnya contohnya das atau while dan sebagainya ya. Bentuk kalimatnya titik-titik-titik-titik, ini titik-titiknya adalah kalimat utamanya, lalu sebagai Nebensatz, kalimat selanjutnya, kalimat keduanya, misalnya ada while atau das dulu, while atau das, atau saya bilangnya konektor lah ya di sini, konektor, dan sebagainya. Lalu ada subjek plus titik-titik-titik. Saya lupa di sini
plusnya, plus titik-titik, plus infinitif terlebih dahulu, lalu diisi oleh modal verb. Oke, semoga kelihatan ya teman-teman semuanya. Oke. Oh, sorry. Oke. Oh, jangan lupa di sini pung. Oke, lalu jenis-jenis modal verben itu apa saja? Di sini ada contoh können, ada müssen, ada wollen, ada juga dürfen, ada juga mögen, ada juga sollen. Nah, biasa juga ada tambahan möchten. Ich möchte. Ups. Oke. Können itu apa? Können itu menyatakan kebisaan. Lalu kalau müssen itu keharusan. Lalu kalau wollen itu keinginan. Ini wollen ini bisa seperti möchten ya. Atau möchten. Ini keinginan. Lalu ada juga dürfen. Dürfen ini diizinkan atau diperbolehkan. Lalu ada juga mögen. Ini saya merahin ya, atau hitamkan lah ya. Ini hitam, dan ini artinya merah. Lalu kalau mögen apa? Kesukaan. Lalu kalau sollen itu keharusan. Nah, bedanya dengan müssen ini apa? Bedanya, kalau müssen itu wajib atau harus segera dilaksanakan. Wajib, kewajiban. Jadi kalau sollen keharusan, tapi ya bisa iya, bisa tidak juga gitu untuk dilakukan saat ini. Itu. Oke, sekarang kita konjugasikan seperti biasa. Ini di sini ada personal pronomen. Oke, ada ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, anda, dan sie mereka di sini. Oke, kalau können itu kita konjugasikan warna hijau aja ya, biar warna itu beda-beda. Oke, kalau können ich kann. Lalu kalau du kannst. Er, sie, es kann. Wir können. Ihr könnt. Sie mereka dan sie Anda können. Selanjutnya ada müssen. Ich muss, saya harus. Du musst, kamu harus. Er, sie, es muss, dia harus. Wir müssen, kita harus. Lalu ada ihr müsst, kalian harus. Lalu sie, mereka harus. Atau Anda harus. Sie müssen. Lalu ada wollen. Ich will, saya ingin. Du willst,
Kamu ingin. Er, sie, es. Dia ingin. Wir wollen. Kita ingin atau kami ingin. Ihr wollt. Kalian ingin. Lalu wir wollen. Sie wollen. Sie mereka ingin. Atau sie Anda ingin. Lalu ada dürfen. Ini saya naikkan kemana ya? Saya taruh sini ya teman-teman ya. Agak saya naikkan. Oke, kalau dürfen. Ich darf. Du darfst. Jadi saya boleh, kamu boleh, dia boleh, kita boleh, kalian boleh, mereka boleh atau Anda boleh. Itulah dürfen. Lalu lanjut ke mögen. Kesukaan. Saya suka, ich mag. Du magst, kamu suka. Emang nggak bisa ya. Oke. Dia suka. Kita suka. Kalian suka. Mereka suka atau Anda suka. Mögen. Ich mag, du magst. Er, sie, es mag. Wir mögen, ihr mögt. Sie mögen. Lalu keharusan. Oke. Ich soll. Saya harus. Du sollst. Kamu harus. Er, sie, es soll. Dia harus. Wir sollen. Kalian harus. Ihr sollt. Kalian harus. Dan sie sollen. Mereka harus atau Anda harus. Oke, kita akan mengerjakan latihan bersama. Bilde Sätze ohne Modalverben. Die Fragen sollen Fragen bleiben. Oke. Berarti di sini sebelah kiri ini ada kalimat dengan modal verben dan kita harus buat tanpa modal verben. Di sini ada contoh A. Wir können am Freitag ins Kino gehen. Kita bisa pada hari Jumat pergi ke bioskop. Nah, di sini ada modal verben können. Können-nya ini kita buang. Nah, lalu ada verben yang di belakang ini dipindahkan ke posisi kedua. Dan jangan lupa dikonjugasikan sesuai dengan personal pronomennya. Karena di sini ada wir, berarti endung dari verbnya adalah en. So, wir gehen am Freitag ins Kino. Coba kalimat yang kedua. Anna muss zu Hause bleiben. Modal verbnya di sini ada muss. Muss-nya ini kita buang, berarti tinggal Anna zu Hause bleiben. Nah, ini kan tidak pas. Berarti verb yang di belakang ini, infinitif yang di belakang kita pindahkan ke posisi kedua. Dan harus kita konjugasikan. Karena Anna ini, personal pronomennya adalah sie, dia perempuan, dia singular. Berarti endung dari verbnya adalah T. So, Anna bleibt zu Hause. Punkt. C. Wollt ihr den neuen Film sehen? Ini adalah kalimat tanya. Ja, nein, Frage. Kenapa ja, nein, Frage? Karena modal verbnya ada di posisi pertama. Ya, ja, nein, Frage.
Modal verb atau verb kalimat tanya langsung ya. Kalimat loading. Kalimat tanya langsung Frage. Modal verb atau verb berada di posisi 1. Satu. Oke. Oke. So, ini adalah kalimat tanya langsung, Frage, dan modal verbnya adalah wollt. Berarti ini kita buang. Otomatis, infinitif yang di belakang ini kita akan pindahkan ke depan. Kenapa? Karena ini adalah kalimat tanya yang langsung, Frage. So, jangan lupa dikonjugasikan sesuai dengan personal pronomennya. Di sini personal pronomennya adalah ihr. Berarti kita konjugasikan sehen menjadi seht. Seht ihr den neuen Film? Oke. Lanjut. Ini saya perbesar ya. Oke. Klaus und Eva wollen Popcorn essen. Modal verbennya di sini adalah wollen. Ini adalah kalimat pernyataan. Di sini ada dua orang, ada Klaus dan Eva. Berarti kita sedang menceritakan si Klaus dan Eva. Berarti personal pronomen yang kita pakai adalah sie mereka. Otomatis endung dari verbnya itu adalah en. So, wollen kita buang, infinitif yang belakang kita pindahkan ke posisi kedua. Essen kita konjugasikan, Klaus und Eva essen Popcorn. Oke. Du willst eine Cola trinken. Ini ada modal verben willst. Kita coret, kita buang. Lalu infinitif yang belakang kita pindahkan posisinya ke posisi kedua. Lalu ada personal pronomen di sini do. Kalau do berarti endung dari verbnya adalah st. So, mari kita buat kalimatnya. Du trinkst eine Cola. Oke. Lanjut. F. Du kannst mit dem Taxi nach Hause fahren. Di sini ada modal verben kannst. Kannst-nya kita coret, kita buang. Lalu ada personal pronomen do. Nah, infinitif yang di belakang ini kita pindahkan ke posisi kedua. Lalu kita konjugasikan sesuai dengan personal pronomennya yaitu do. Endungnya adalah st. Tapi hati-hati, di sini fahren berubah menjadi du fährst mit dem Taxi nach Hause. So, konjugasi dari fahren ya. Kita bikin. Oke. Karena ini adalah kata kerja yang unik. Ich fahre, du fährst. Ini kecil aja lah ya. Sie. RZS. Ini dunia kita juga perkecil. Oke. RZS fährt. Wir fahren. Ihr fahrt. Lalu sie mereka atau sie Anda fahren.
Oke. Di sini ada soal. Selanjutnya, bilde Sätze mit Modalverben in der richtigen Form. Achte auf die Reihenfolge. Ini ada kalimat yang sangat berantakan dan kita harus menyusun kalimat tersebut dan jangan lupa perhatikan dari konjugasi daripada modal verben tersebut. Oke? Contoh di sini, am Samstag ich ins Restaurant wollen gehen. Nah, kita letakkan pertama di awal kalimat itu subjeknya, ich, lalu jangan lupa modal verben ada wollen di sini, lalu kita konjugasikan sesuai dengan personal pronomennya menjadi ich will, lalu masukkan keterangan waktunya am Samstag ins Restaurant gehen. Ich will am Samstag ins Restaurant gehen. Dan saya ingin pergi pada hari Sabtu ke restoran atau saya ingin pada hari Sabtu pergi ke restoran. Itu juga bisa. So, B. Jeden Tag die Schule Hausaufgaben machen müssen. So, di sini kita lihat ada subjeknya, ada die Schule. Die Schule. Die Schule ini adalah plural. Ya, berarti kita sedang menceritakan orang-orang yang lebih dari satu. Berarti kita memakai personal pronomen sie, mereka. Nah, lalu ada modal verben di sini, müssen. Nah, müssen berarti kalau sie, mereka, so, die Schüler müssen, keterangan waktunya mungkin mau dimasukkan, die Schüler müssen jeden Tag Hausaufgaben machen. Jangan lupa titiknya. Anak-anak sekolah atau pelajar-pelajar harus setiap hari mengerjakan pekerjaan rumah atau PR. C. Englisch Jakob sehr gut können sprechen. Berarti di sini subjeknya kita ambil si Jakobnya. Jakob. Lalu modal verbennya di sini ada können. Kita konjugasikan. Jakob ini dia laki-laki, berarti personal pronomennya er. Jakob, kita konjugasikan können menjadi kan. Setelah itu kita masukkan, ada adjektif di sini, sehr gut, English, sprechen. Infinitifnya taruh di belakang. Jadi si Jakob ini bisa berbicara bahasa Inggris dengan sangat baik. Selanjutnya D. Du Volleyball spielen am Nachmittag wollen? Ada tanda tanya di sini. Oke, kalau ada tanda tanya kita harus lihat dulu kira-kira ini kalimat tanya dengan W-Frage atau Ja-Nein-Frage. Oke, karena tidak ada W-Frage berarti pakai Ja-Nein-Frage. Kalau ada Ja-Nein-Frage, kalimat yang tanya tapi langsung, berarti yang posisi pertama itu adalah modal verbnya, yaitu di sini ada wollen. Tapi kita harus konjugasikan sesuai dengan subjeknya. Di sini subjeknya adalah do. Berarti kita konjugasikan willst du, keterangan waktunya, am Nachmittag Volleyball spielen. Jangan lupa tanda tanyanya. Willst du am Nachmittag Volleyball spielen? Apakah kamu ingin pada sore hari bermain bola voli? Oke, lanjut. E. Nach Hause schon gehen Sie müssen. Tanda tanya. Oke, kalau ada tanda tanya berarti kita harus lihat apakah dia W-Frage atau Ja-Nein-Frage.
Di sini tidak ada kalimat tanya dengan W-Frage, berarti dengan Ja Nein Frage. Nah, di sini adalah kalimat tanya langsung, ya, kalimat tanya langsung, karena dia ada tanda tanyanya. So, kalau Ja Nein Frage berarti posisi pertama diisi dengan modal verb, ya, dengan modal verb. Lalu lihat di sini subjeknya apa? Di sini ada Sie dan dia S-nya huruf besar, berarti Sie Anda. So, kalau Sie Anda, müssen ini kita konjugasikan menjadi müssen. Müssen Sie. Lalu kita lihat kira-kira apa lagi yang pas. Müssen Sie schon nach Hause gehen? Oke, artinya apakah Anda sudah harus pulang ke rumah? Oke, F. Warten. Ich können bitte warten hier. Oke. Oke, ini ada miss di sini. Dia wartennya ada 2, harusnya cuma ada 1 saja. Karena tidak ada 2 infinitif di sini. So, di sini ada modal verb können dengan subjeknya ich. Lalu ada tanda tanya. Apakah ini W-Frage atau Ja Nein Frage? Oke, di sini adalah Ja Nein Frage karena tidak ada W-Frage di sini. Dan ini adalah kalimat tanya langsung. Kalau kalimat tanya langsung, posisi pertama diisi oleh modal verb, yaitu können. Können kita konjugasikan sesuai dengan subjek ich. Berarti kan masuk subjek kan ich hier bitte warten. Infinitif taruh di belakang. Infinitif itu adalah kata kerja. Ada gehen, kata kerja dasar ya. Ada gehen, ada machen, ada sprechen, ada spielen, ada gehen di sini lagi, ada warten, itu namanya infinitif. Oke. Sini saya belum tambahkan. Infinitif itu kata kerja dasar. Oke. Oke. So, kita belajar untuk mengkonjugasikan. Kita coba ingat-ingat yang tadi sudah kita pelajari di atas. Ya, konjugasi. Oke. Mari kita mulai. Ergänzen Sie das Modalverb in der richtigen Form. Di sini ada modal verb möchten. Kalau möchten itu tadi artinya kalau dalam bahasa Indonesia itu seperti keinginan. Keinginan. Kalau ich berarti ich möchte. Ich möchte keinen Kaffee trinken. Saya tidak ingin minum kopi. Sorry. Lalu du möchtest Pizza essen. Kamu ingin makan pizza. Lalu möchte. Möchte lieber Rotwein trinken. Dianya di sini dia laki-laki, lebih ingin minum wine yang merah, wine merah. Anggur merah? Ya, anggur merah. Wir möchten ins Theater gehen. Kita ingin pergi ke teater. Lalu, ihr möchtet ein Buch lesen. Kalian ingin membaca sebuah buku. Lalu di sini kita pakainya sie mereka ya. Sie möchten für den Test lernen. Mereka ingin belajar untuk tes.
Lalu di sini ada können. Können itu bisa, kebisaan, kebisaan atau bisa. Oke, di sini ich. Ich kann nicht so früh aufstehen. Saya tidak bisa bangun tidur terlalu cepat. Du kannst Klavier spielen und singen. Kamu bisa bermain piano dan bernyanyi. Oke. Wah, di sini ada banyak infinitif ya, banyak kata kerja yang bisa kalian catat. Jadi, saya harap kalian juga punya catatan verb apa saja yang sudah kalian pelajari. Jadi, dihafal juga, lalu kalian belajar bikin kalimat dari verben tersebut atau dari infinitif tersebut. Atau dari modal verben contohnya, kalian juga bisa belajar. Misalkan kalian belajar ada modal verb möchten. Lalu kalian bikin sesuai dengan personal pronomennya. Misalnya ich möchte apa, du möchtest, er möchte, sie möchte, er möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten, dan sebagainya. So, lanjut. Er kann. Er kann Deutsch verstehen. Dia bisa mengerti bahasa Jerman. Wir können heute Musik hören. Kita bisa hari ini mendengarkan musik. Ihr könnt kein Fleisch essen. Kalian tidak bisa makan ikan. Sie können den Chef anrufen. Ini Sie Anda ya. Di sini Sie Anda. Anda bisa menghubungi atau menelpon chef itu bos lah ya, istilahnya bos. Atasan. Oke, di sini ada müssen, keharusan. Ich muss am Wochenende arbeiten. Saya harus bekerja pada akhir pekan. Lalu, musst nie Hausaufgaben machen. Kamu tidak harus atau kamu harus ya. Kamu tidak harus mengerjakan pekerjaan rumah atau PR. Er muss sein Zimmer aufräumen. Dia harus membersihkan ruangannya. Wir müssen einen neuen Computer kaufen. Kita harus membeli sebuah komputer baru. Ihr müsst einen Termin beim Arzt machen. Kalian harus membuat termin pada dokter atau dengan dokter. Sie müssen alles essen. Anda, kita di sini pakai Anda ya, Sie Anda. Anda harus memakan semuanya. Oke, di sini ada dürfen, diizinkan atau diperbolehkan. So, ich darf heute Abend in die Disco gehen. Saya diizinkan atau saya diperbolehkan malam ini pergi ke disco. Oke, du darfst hier parken. Kamu diizinkan atau kamu diperbolehkan parkir di sini. Here itu di sini. Parken itu parkir.
Lalu er darf das Wörterbuch benutzen. Dia diizinkan atau dia diperbolehkan menggunakan kamus. Das Wörterbuch itu artinya kamus. Ya. Oke, lanjut. Wir dürfen hier nicht laut sprechen. Das ist eine Bibliothek. Kita atau kami tidak boleh, karena nicht itu artinya tidak ya. Di sini ada nicht. Tidak. Kita tidak boleh atau kita tidak diizinkan di sini berbicara kencang, keras. Ini adalah sebuah perpustakaan. Das ist eine Bibliothek. Bibliothek itu artinya perpustakaan. Lalu ihr dürft am Wochenende ausschlafen. Ini pasti pada suka ini. Kalian diizinkan atau kalian diperbolehkan pada akhir pekan itu rebahan atau tidur. Lanjut, Sie dürfen, ini kita pakai sie mereka lah ya. Sie mereka. Sie dürfen nicht Auto fahren, hat Bier getrunken. Mereka tidak diizinkan atau tidak diperbolehkan mengendarai mobil. Dia telah meminum bir. Lalu wollen, ich will Französisch lernen. Saya ingin belajar bahasa Prancis. Lanjut. Du willst im Sommer nach Italien fahren. Kamu ingin berkendara pada musim panas ke Italia. Lalu will das Buch von Nietzsche kaufen. Dia ingin membeli buku itu dari Nietzsche. Wir wollen endlich schlafen. Kami atau kita akhirnya ingin tidur. Ihr wollt immer Eis essen. Oops, sorry. Kalian ingin selalu makan ais atau es. Sie wollen am Freitag ins Konzert gehen. Ini kita pakai sie mereka ya. Mereka ingin pergi pada hari Jumat ke konser. Oke, mögen atau kesukaan. Ich mag die Musik von Xavier Naidoo. Saya suka musik dari Xavier Naidoo. Du magst dieses Essen nicht. Kamu tidak suka makanan ini. Mag seine Oma. Dia suka omanya. Wir mögen Käsekuchen. Kita suka kue keju. Lalu ihr mögt Spiele im Unterricht. Kalian suka bermain pada saat Unterricht itu seperti mungkin les atau pembelajaran pada saat belajar. So, Sie mögen die Nachbarn nicht. Ini kita pakai sie mereka ya. Mereka tidak suka tetangga-tetangga. Oke.
Mungkin teman-teman mau screenshot, silahkan. Oke. Übung selanjutnya atau latihan selanjutnya, di sebelah kiri, tadi kan kita belajar yang di sebelah kiri itu ada modal verben, lalu kita harus buat versi tanpa modal verben. Nah, kalau ini sebaliknya. Di sini sebelah kiri ada kalimat tanpa modal verben dan di tanda kurung ini, dalam kurung ini ada modal verben nih, ada wollen, können, sollen, müssen, dürfen, dan sebagainya. Lalu kita harus membuat kalimat ini menjadi kalimat modal verben dengan modal verben. Di sini ada contoh, yang pertama ada kommt zu mir. Lalu ada modal verb, di sini ada wollen. Berarti yang wollen ini dipindahkan ke posisi kedua, ya. Lalu si kom ini pindahkan ke posisi terakhir dan harus dirubah, ya. Tidak, yang komnya ini harus dirubah menjadi infinitif, yaitu kommen. Lalu wollen saat dipindahkan ke posisi kedua harus dikonjugasikan sesuai dengan subjeknya, yaitu er. So, kommt zu mir, will zu mir kommen, menjadi will zu mir kommen. Kita rubah kalimat selanjutnya, kita langsung ya, kita nggak usah tulis ulang lagi kalimat ininya tanpa modal verbnya. Di sini ada kalimat wir lernen bei mir Deutsch. Lalu di sini ada modal verb können. Kita masukin dulu subjeknya, ada wir, lalu modal verbennya di sini ada können. Können dikonjugasikan sesuai dengan subjeknya, yaitu wir, menjadi wir können bei mir Deutsch. Nah, si lernen-nya ini kita pindahkan ke belakang, infinitif. Lernen. Jangan lupa titiknya. Oke, kita coba lagi. Ada du bereitest dich auf die Schularbeit vor. Nah, ini hati-hati. Di sini ada trennbar verben, ya. Dari kata infinitifnya itu adalah vorbereiten, menyiapkan. Vorbereiten itu artinya menyiapkan. Oke. Kita mulai. Subjeknya ada du, lalu di sini ada modal verb sollen. Lalu kita pindahkan dia ke posisi kedua. Nah, lalu kita konjugasikan sesuai dengan personal pronomennya itu du. Menjadi du sollst dich auf die Schularbeit vorbereiten. Oke. Sampai sini mengerti semuanya? Nanti kalau teman-teman ada yang ditanyakan, silakan tulis di kolom komentar ya. Lanjut, kalimat selanjutnya di sini ada wir lernen viel. Modal verb müssen. Lalu kita pindahkan si müssen ini di posisi kedua. Dan lernen kita pindahkan posisinya ke posisi terakhir. Wir. Nah, dikonjugasikan müssen-nya sesuai dengan personal pronomennya, yaitu wir. Wir müssen viel lernen. Gampang kan? Oke, lanjut. Die Schüler rauchen im Schulhof. Di sini ada modal verb dürfen. Lalu ada subjeknya di sini Schüler. Dürfen-nya kita pindahkan ke posisi kedua dan rauchen-nya kita pindahkan di posisi terakhir. Rauchen ini artinya merokok ya. Nah, die Schüler, siswa-siswa itu atau pelajar-pelajar ya. Die Schüler. Nah, karena ini plural, berarti kita pakai sie mereka karena kita sedang menceritakan orang lain ya. Ini adalah kalimat tidak langsung, berarti pakai sie mereka. Die Schüler dürfen im Schulhof
Ini saya juga bingung, kenapa siswa-siswanya ini boleh merokok ya? Oke, lanjut. Ini unik. Ini ada kalimat tanya. Dan lihat dulu kalimat tanyanya ini adalah kalimat tanya W-Frage atau Ja-Nein-Frage. Ya, Ja-Nein-Frage. Kenapa? Karena di posisi pertama ini ada verb. Oke, berarti modal verb yang di belakang ini, si können ini kita pindahkan ke posisi 1. Lalu di sini ada subjeknya, ada do. Berarti heels ini nanti kita pindahkan ke belakang, kita rubah infinitifnya menjadi infinitif ya. So, kannst du mir bei der Hausübung helfen? Ya, konjugasi dari helfen ya. Ich helfe, du hilfst. Oops, sorry. Sie, es hilft. Nih, unik verbnya. Wir helfen, ihr helft, sie, Anda atau sie mereka di sini helfen. Oke, kita ganti warna merah. Lanjut. Geht diese Klasse jetzt nach Hause? Ini sama seperti kalimat sebelumnya, ja, nein, Frage. Kenapa? Karena di sini depannya ini ada verb dan di sini ada tanda tanya berarti ja, nein, Frage. Otomatis dürfen ini, si modal verb ini kita pindahkan ke posisi pertama. Lalu lihat, nah, lihat personal pronomennya. Di sini ada diese Klasse. Diese Klasse berarti ini singular, ya. Sie, dia, feminin. Berarti, oh warnanya, darf diese Klasse jetzt nach Hause gehen? Apakah kelas ini sekarang boleh pulang ke rumah? Ya, jangan lupa ya teman-teman, awal kalimat itu harus huruf besar dan lihat kalimatnya kalimat tanya atau kalimat pernyataan. Kalau kalimat pernyataan berarti pakai titik, kalau kalimat pertanyaan pakai tanda tanya. So, lanjut. Die Nachhilfelehrerin hilft dia. Lalu di sini ada modal verb sollen. Die Nachhilfelehrerin sebagai subjek, ini singular dan ini adalah feminin. Untuk genusnya berarti sie feminin. Singular ya. So, kita masukin dulu subjeknya. Die Nachhilfelehrerin. Ini tuh die Nachhilfelehrerin itu artinya kayak guru les gitu loh, guru les. Die Nachhilfelehrerin. Tapi di sini perempuan ya, karena ini genusnya feminin. Belakangnya in di sini. Lalu si sollen ini kita konjugasikan menjadi soll. Dia, nah hilft-nya ini kita rubah menjadi infinitif, taruh di belakang menjadi dia helfen. Oke. Lanjut. Der Maturan lernt die Literaturgeschichte. Oke, di sini ada subjeknya der Maturan. Berarti dia ini kalau ada der ya, sebagai subjek berarti dia personal pronomennya adalah er. Karena dia singular maskulin.
ya. Der Maturan lernen di Literaturgeschichte. Di sini modal verbnya müssen. Müssen kita pindahkan di posisi kedua dan lernen kita pindahkan posisinya ke posisi terakhir tapi sebagai infinitif. Mari kita buat kalimatnya. Der Maturan muss die Literaturgeschichte lernen. Oke. Lulusan SMA harus belajar literatur sejarah, literasi sejarah. Ya. Lanjut. Die vierte Klasse fährt auf Skikurs. Dan ada modal verb di sini wollen. Subjeknya di sini ada die vierte Klasse. Die vierte Klasse ini singular, ya, di sini singular dan dia genusnya feminin berarti personal pronomennya adalah sie. So, kalau ada sie berarti kita konjugasikan die vierte Klasse will auf Skikurs fahren. So, buat teman-teman nanti mau bertanya, silakan tulis di kolom komentar dan kalian sekarang boleh screenshot. Silahkan. Oke, terima kasih. Dan ini ada soal latihan untuk kalian semua. Kalau kalian mau mengerjakan, silahkan tulis di kolom komentar.